Яги гъо годекӀанеги вахъун, ахӀдезеги ахӀдун, дудаго лъалеблъи гъоздаги рихьизабун гуро гъо битӀизабулеб. Дуе на самом деле Аллагьасе гӀоло бокьун батани гъо витӀунги ккезе, гъосие насихӀат гьабизе, отдельноги вачун абе гъосде. Гьедин бокьун батаниха. Гьанже мисалалъе, как балаго мугъ баккани ахӀдола, ну, щуба дуда лъаларебищ мугъ баккани как холеблъи, мугъ бахчизе ккеларищ, дагьабулеб добла. Замечание гьабизе лъазе ккола нилъеда. ЛъайчӀони, гъолъ гӀаксалда кьола гъолъул хӀасил. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже Аллагьас нилъее тӀаде бачӀараб рузман къоги баракат, рахӀмат бачӀараб батиги Аллагьас. Иншаллагь, жакъа бицине бокьун буго, диналъул вацал, нилъеца гьабулеб жо, бокьараб нилъеца гьабулеб гӀамал, ният букӀине кколаха нилъер гӀамал гьабизе ккани. Бокьараб нилъеца гьабулеб жо, мисалалъе, как базе ккани, щиб гьабизе кканиги, нилъеда лъалаха нилъер ният букӀине ккола. Ният гьечӀеб гӀамал гъолъул кири щоларила абулаха. Щайила абуни, муъминчиясул ният лъикӀаб бугила гӀамаласда абулелъулха. Нияталъул хӀакъалъулъ абулеб буго, ГӀавн бин ГӀабдуллагь рахӀимагьуллагьас бицунеб буго, цебе рукӀарал гӀадамаца, лъикӀал гӀадамацаха цебе рукӀарал чагӀаз цоцахъе хъвалел рукӀун ругила, лъабго калима хъвалеб бугила цоцахъе. Гьеб лъабго арту тӀоцебесеб бугила, щив чи вугониги, жинца ахираталъе гӀамал гьабун, Аллагьас гьесул дуниялалъеги гӀей гьабулела гьелдалъун. Ахират тӀалаб гьабурав чи, нилъеда лъалаха, ахираталъе гӀамал гьабурав чи гъов вукӀуна, лъикӀаб жо гьабурав чи вукӀунарищха? Ахираталъе гъоба квешлъи гьабуни, наказание букӀунеблъиги лъан, ахираталъе квешлъи гьабизе ниятги гьабун, дица ахираталда дидаго батизе букӀине квешлъи гьабулареб реган чияс квешлъи гьабуларелъул. Цинги гьабулеб максимально нилъеца гьабула, лъикӀаб жо гьабула, нилъер ниятги букӀуна лъикӀаб гьабизе, нилъеда лъала ахираталда гъолъухъ нилъее Аллагьасе бокьани, гъолъухъ жаза нилъее букӀунеблъиги лъала нилъеда, цинги квешлъи гьабуни гъолъухъ наказание букӀунеблъиги лъала. Дица ният гьабула, ахираталда дидаго наказание букӀине квешлъи гьабизе реган гӀадамас гьабуларелъул гъодин. Цони рагӀани гьединаб жо вообще история, дида рагӀинчӀоха гьединаб жо. Цони чияс гьабуларо. Амма жибго лъикӀлъи гьабула. Гьабизеги ккола. Гьабуни нилъеда, иншаллагь, Аллагьасе бокьани батизеги батулаго. Гьеб бугоха цо. КӀиабилеб, щив чи вугониги жиндирго жанисеб рахъ, жанисеб рахъ лъикӀ гьабиялда тӀад хӀалтӀун, Аллагьас гъосул загьираб рахъги лъикӀ гьабула. Мисалалъе, жанисеб рахъ щиб жоха? РакӀха. Нилъер чиясда тӀад бугилан цо орган, гьеб лъикӀлъани кинабго къаркъалаго лъикӀлъулеб, гьеб квешлъани кинаб къаркъала квешлъулеб. Гъоб щиб? РакӀ бугоха. Гъорцинги нилъ кколаха, ракӀалда тӀад хӀалтӀи кколел ругоха, нилъерго иш лъикӀ букӀине ккани. Нилъеда даже абизеги абула, цо чи, цо лъикӀлъи гьабулев, цо гӀадамаздехун лъикӀ вукӀунев, цинги цо хӀеренав, гъодинав чи вихьана нилъеца абула, гьав ракӀ лъикӀав чи вугилан абула нилъеца, абуларищха? Гьав вугила ракӀ лъикӀав чи вугилан абула. Гъоло гъоб ракӀ лъикӀлъани, гъосул гьагъаб ракӀ лъикӀлъиялъ тӀасияб, загьираб рахъги Аллагьас лъикӀ гьабулила. Гьелцинги нилъ кколаха максимально хӀалтӀизе ракӀ лъикӀ гьабиялда. РакӀ лъикӀ гьабиялда хӀалтӀарав чиясул Аллагьас гъосул къватӀисеб рахъ, нилъеда бихьулареб рахъ буго гьаб ракӀ жаниса, къватӀисеб рахъ буго бихьулеб, бихьулеб рахъги Аллагьас лъикӀ гьабулила. Гьединго щив чи вугониги, жиндагоги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб жо лъикӀ гьабиялда хӀалтӀулев, Аллагьас гьесдаги гӀадамаздаги гьоркьоб бугеб жоги лъикӀ гьабулила. Гьанже мисалалъе, Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьоб бугеб жо бугоха, Аллагьас нилъеда тӀадкъарабщинаб жо, бокьараб жо, лъикӀаб букӀа гъоб, мисалалъе, как бай гӀадаб букӀа, садакъа бай гӀадаб букӀа, гьелда релълъараб лъикӀабщинаб жоха. Гьеб бугоха нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб жо. Нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб лъикӀ гьабиялда мун тӀад чӀани, Аллагьас дур дудаги гӀадамаздаги гьоркьоб бугеб жо лъикӀлъизе гьабулелъул. Мисалалъе, гьанже Нилъеда Аллагьас тӀадкъарабщинаб жо, щиб бугониги ха, нилъ гъоб лъикӀ гьабиялда хӀалтӀулел ругони, мун гӀадамазеги лъикӀав чи вукӀуна мун. ВукӀунарищха? Гьанже мисал бачинаха. Аллагьас абула буго, Аллагьас гьукъун буго гьа мисалалъ. Аллагьас гьукъун буго гьекъолеб жо гьекъезе мисалалъеха. ГӀаракъи гьекъезе Аллагьас гьукъун гьечӀищха? Гьанже дуца гӀаракъи гьекъеялдалъун дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб дуца хвезабула гьечӀищха? Гьанже мисал просто. Дуца Аллагьасдаги дудаги гьоркьоб бугеб жо хвезабуна. Гьекъараб мехалъ, гъос гӀадамаздаги жиндаги гьоркьоб бугеб жоги хвезабулелъул. Аллагьасда гьоркьоб букӀараб жо хвезабуна, гӀадамазда гьоркьоб жо лъикӀав чи вугилан, гьекъарав чи лъикӀав чи вукӀунарелъул. Гъос рокъове щваниги питна абула, къватӀив вугониги питна абула, гъос ас рукъалдаса мокьуларо. Рокъове щвана чӀужуялъеги балагь гьабула, посуда гъурула, цинги цӀар тӀамиялде ккун гӀемераб жо гьабула, лъикӀаб жо гьабулароха. Гъоло гъоб буго, гъоб Аллагьасдаги дудаги гьоркьоб бугеб дуца лъикӀ гьабичӀеб мехалъ, мисал гъорлъ бачана, хӀатта бичӀчӀине букӀинеха. ГӀадамаздаги дудаги гьоркьоб бугеб дур лъикӀлъула гьечӀогури. Чанги чияс абула, гьаб бицадла, жиндиего гьекъолаго жо бугедла, гьеб гӀадамазда зарал щибила бугедла. Гуро, гӀадамазда зарал гьабулеб батичӀони, жиндиего гьекъолеб батани, дове нохъо бугеб, дове виххун, гӀадан вихьулареб батлъигун, доба гьекъейила абулачӀони теца, хотя бы дова жуго вугони яги гӀадамазе зарал букӀинаро гъосасан. Гъодин яги гьаби гьабичӀон толареб батани. Росу бакьулъеги вачӀун, гьекъазеги гьекъон, гӀадамалго лъикӀ вукӀунеб жо гьекъаниги рекӀан, гьеб жо гьересиялъ буго, нилъеда бихьулелъул. Гьаб заманалда цебе гъоб гьекъей, оцо бичӀчӀенги исламалъул букӀине кколеб хӀал нилъее щвечӀеб, цинги цон щвезеги бокьичӀеб, гъоб гьекъел мехтергицин цо модалда бугеб бугинчӀищха цебе? Гьекъолел чи гӀемер рукӀине рукӀиндалха. Гьанже гъоб заманалдагицин гьекъолев чиясул къимат букӀинчӀелъул. ГьабсагӀатги просто нилъеца хал гьабе, гьекъолев чиясул кигӀанасеб къимат буго гъосул. Гъосул къимат буго гӀадан аскӀов вачӀине бокьуларев гӀадан. Лъималазеги бокьуларо гъосас, лъимал нечолелъул. ЧӀужу нечола, лъимал нечола, гъосул вацал нечола, гӀагарлъи нечола. Щиб гьабилеб, гьабизе кӀолеб жо гьечӀо гьадинаб рекӀа. Гъолде цохӀо жуго гуро, жугун связан щинав чи ккезавула гъос. Бихьула гьагъаб жо сабаб. Гъоб жо буго Аллагьас гьукъараб. Гьелъ нилъеца жанисеб рахъал Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьоб бугеб лъикӀ гьабейила, Аллагьас нилъедаги гӀадамаздаги гьоркьоб бугеб рахъ лъикӀ гьабулила. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: «Ниятул муъмини хайру мин гӀамалихи». Муъминчиясул ният гӀамалалдаса лъикӀаб бугила. Муъминчиясул ният. Щай мисалалъе, гьаниб йиги нахъани бицине бачӀунеб буго гъолъул заман гӀуни, гьанже мисалалъе, дуда ракӀалде ккола, ракӀ-ракӀалъха, ракӀ бацӀцӀа, дуда ракӀалде ккола, дица гьабги гьабилан лъикӀаби. Гьадин, просто гьадинго кӀалалъ абун гурехъа, ракӀ-ракӀалъ дуца абулаго, дица гьабги гьабилан лъикӀаби, дица садакъаги гьабилаан, дун рес букӀаран хӀежалдеги инаан, цинги жинца рес букӀаран нухги бахъилаан, лъимги бачинаан, гӀадамазе пайда бугебщинаб жо гьабилаан, дуца абула буго гъоб, дур рес ракӀ-ракӀалъ абулаго цо, ракӀ бацӀцӀадгоха. Просто гӀадамазда бихьизе, гӀадамазе бицине гуроха, просто ракӀ-ракӀалъ абулаго цо, гьале гьагъаб жо буго гъоб ният. Гьале гьагъаб ният дуца гъоб гьабичӀониги, Аллагьас дуе гъолъул кири хъвала. Гьале гьеб буго цинги гъоб муъминчиясул ният гӀамалалдаса лъикӀаб бугила. Щай дуе гӀамал гьабизе щвечӀелъул, дуе бокьун букӀана, амма щвечӀо дуе. Жибго Аллагьас гьагъаб нияталъухъги нилъее кири хъвалила. Гьединго гьаниб абула буго, дуца мисалалъе цо лъикӀаб жо гьабизе, лъикӀаб жо гьабизе дуца ният гьабуна, амма гьабичӀо. Аллагьас гъолъухъ дуе кири хъвалила. Амма ниятги гьабичӀогон гьабураб жо мисалалъе, ниятги гьабичӀогон. Дуца гьабуна цо жо, бокьа цо садакъа гьабуна, гӀадамаца дуе гъолъухъ бицине мисалалъе. Мун вуго рес вугев чи, например. Дуца гьабула буго, валла, жо лъикӀав чи вугоха, кумек гьабулев чи вуго. Ила абураб жоялъе гӀоло дуца гъоб гьабуни, дуе гъолъухъ кири щоларо. Дуе гъолъухъ щиб жо щолеб? Мун лъикӀав вугила абураб жо щола гъолъухъ. Мун кумек гьабулев чи вугила абулеб бугелъул дур хӀакъалъулъ гъоб. Дуе цинги дур нагагьлъун дур на самом деле бацӀцӀадаб ният бугони, дуе абуниги дуца лъикӀлъи гьабураб мехалъ, абичӀониги дуе цохӀого хӀалалда букӀуна. Дуца Аллагьасе гьабун бугониха. Амма мун лъикӀав чи вугила абизеялъе гӀодо цо гъоб гьабун батани, дуде абунищ лъикӀав чи вугила, лъугьана дур гъоб. Гъолъухъ дуе щвана, Аллагьасда цебе гуро, дуниялалдаго щвана дуе, амма лъикӀав чи вугоха. Гъоб ният букӀине бегьуларо нилъер. Нилъер ният букӀине ккола, дуца щиб гьабуниги Аллагьасе гӀоло. Аллагьасе гӀоло ният бугони, мун лъикӀав чи вугила абуниги, дуца кумек гьабула абуниги, абичӀониги дуе цохӀого хӀал букӀине ккола. Гьебщинаб кумекги гьабула буго инца, цинги гӀадамас баркала гьечӀолъи бихьулищила гьазулали абурагӀанси гъосда ракӀалде ккани, цо чияс баркала буго гьас дуе, машалла, мун кумек гьабулев чи лъикӀав чи вукӀунгила мун, ан лъана гъосул. Гъосул ният гъоблъидал. Значит, мисалалъе, машгид бала буго цо чияс, пример бачинаха. Машгид бала буго, базе бана машгид, а машгидалъ, нилъеца абула машгид Аллагьасул рукъ бугила абуларищха? Машгид бан лъугьараб мехалъ, гьа машгид дир бугила гьан гъо чӀвани, мисалалъе. Гъоба дибирасеги, будунасеги, жамагӀаталъеги расги абизе толечӀо, машгид гъосулъ дос бан бугеб. Просто гьагъаб жоялдалъун къокълъана гъосул гьабунщинаб жо. Гъосие къваран букӀана, дуца машгидги бан лъугьа аха гъоваса гуриха. Цо мисал бачина, цо нилъего заманалда ккарабха. Гъоб дирго ккараб случай, гъоба Кизаралда мадраса балагьуге мехалъ, кӀиго суналъ бана дица мадрасаха. КӀиго мадраса балагьуге мехалъ цо хӀукуматалъе хӀалтӀуда вугев чи вукӀана дир лъалев васха. ЛъикӀав лъида лъалев вас вукӀана, гъосиде абуна, гьаб мадраса банги лъун, хадуб мун гьаниса цоги бакӀалъе витӀани, дуца щибила абила. Дица щибин хабар витӀаралъул гьенихъайилан гьайца. Гьеб кколан гьедин букӀунеб, гьаб щинаб жо базеги гьабун, гьанив хӀалтӀи мун толев гьечӀонидла, дуца гьаб щибизела гьабулаб бугила вуго гъодиде. Гъодин ракӀалда нилъеца гъодин кквезе бегьуларо. Раз дуца гьабунищ, лъугьана мун ине ккола дальше. Гури дир бугила гамчӀолев ватани, мун дур бугила абизалъул банаха дуца гъов. Гьебмехалъ дуе гъолъул кири щоларо, дур ният батӀаблъида букӀараб. Гьелцинги нилъеца гьабизе ккола гьабулеб жо. Мисалалъе, чанги садакъа букӀана, например, нилъеда абула садакъа балъго гьаби лъикӀаб бугила абуларищха? БацӀцӀадаб ният балъго. Чанги случай букӀуна садакъа тӀатун гьабизе кколеб бакӀги. Гьагъа бакӀалъги дур ният букӀинаро, дуца гъоб садакъа гьабураб мехалъ, доз мун лъикӀав чи вугила абизе ният дур букӀинаро. Дур ният букӀина гъоба, мун сабаблъун цоги чи кантӀизе вукӀине. Гьагъаб нияталъ дуца абуни, гъоб буго, «Ман санна суннатан хӀасанатан, фалагьу ажру ва ажру ман гӀамила иля ахири явмил къиямати». Мисалалъе, дуца цо жо гьабула буго, бокьараб жо гӀадамаз рехун тараб буго суннат, мисал, дуца гьабула буго гъоб, гьагъаб дуда нахъги вилълъун. Гьагъаб гьабунщинав чиясул кири буго дуе. Гьагъаб гьабунщин дуда нахъги вилълъун. Садакъа бахъулъе кколаха, анча тӀатун. Дузе ният бацӀцӀадабехо. ГӀадамаца щиб абуни щиб? ГӀадамаца щиб абуни ният бацӀцӀадабе. Гьеб буго, бищун главный жо буго ният бацӀцӀадабе. Гьале цо дагьаб цебе нилъеца бицун букӀараб жо. Муъминчиясул ният лъикӀаб бугила гӀамалалдаса абураб жоялъе буго гьаниб бицуна, щайгурелъул гъосул ният букӀина гӀатӀидабха, мисалалъе. Халат ният букӀина гӀамал къокъаб. Мисал, нилъеца бачун букӀинчӀищха? Дур гӀемераб жо гьабизе ният буго, щвечӀо дуе гьабизе. Нилъеца цо дагьаб цебе бицун букӀинчӀищха? Гьаниб гъоркь бицунеб буголъул. Дур ният буго гӀемераб жо гьабизе, амма щвечӀо. Дур ният букӀаралъул Аллагьасе гӀоло. Дуе гъоб гьабизе букӀанщинаб кири кьола Аллагьас. Гъоб кир мисалалъе Аллагьасул рахӀмат гӀатӀидаб жо буго. Нилъер Аллагьасул рахӀматалда нилъ щаклъизе бегьуларо. Мисал бачун буго, цо чи вукӀун вуго, цо къиса, цо чи вукӀун вуго хварал чагӀаздаса бахъун, муслу бичун, гьагъадинаб. Цо гьукъунарехъ гьанже гӀадамаца вообще-го гьеб жо кин чи, нормальный чияс гьеб жо гьабулебищ суал бачӀунехъ нилъер. ГьагъадагӀанги къабихӀаб жо гьабулев чи вукӀун вуго цо чи. Гъосинги гъов вачӀун вуго цинги уже гьабилесеги тӀагӀун, ну, чи кантӀизе секундлъила хавали. Аллагьасе бокьани, цо секундрин Аллагьас чи полностью хисизавула. Гъов вачӀун вуго, гъосе абун вуго, жиндир мунагьал настолько гӀемерал мунагь бугила жиндир. Жинда лъаларила гӀаршалсаги щин кӀудияб бугеб. ГӀарш, курс, лавхӀ, къалам гьечӀищха дол жобал дура. Гъос абун буго, гьелдаса кӀудияб буго, гьелдаса кӀудияб буго. Абун буго, абун щинаб жоялъ абун буго. Хадуб гъосе абун буго, цинги Аллагьасул рахӀматищила кӀудияб буго, дур мунагьищила. Гъос абун буго, Аллагьасул рахӀмат бугила. ГъуддагӀанги Аллагь гурхӀуна нилъеда. ГъуддагӀанги Аллагьасул рахӀмат гӀатӀидаб жо буго, нилъер хьул къотӀизе бегьуларо. Амма цинги Аллагьасул рахӀмат гӀатӀидаб жо бугилаги абун, бокьа-бокьараб гьабизе бегьилищха? Хьул гъолдеги букӀине нилъер. Чи вукӀине кколев абула, байнал хавфи ва ражаи, хӀинкъиялдаги хьулалдаги гьоркьов вукӀине кколев чи. Кидаго, мисал, хӀинкъиго рекӀелъе чияс бокьа-бокьараб жо абулаха, абуларищха? Гьелъинги хӀинкъиялдаги хьулалдаги гьоркьов вугони, хӀинкъидаги хӀинкъулаго, гъосул хьулги букӀуна Аллагьасул рахӀматалде. Ахир къиямасеб къоялъ нилъеца гъоба абичӀищха, нилъеца муъминчиясул гӀамал, ният лъикӀаб бугила гӀамалалдаса абураб жоялъе мисал бачун буго гьаниб. Ахир къиямасеб къоялъ цо чи вахъараб мехалъ, гъосухъе кваранаб рахъалъан кагъатги кьураб мехалъ, кваранаб рахъалъан кагъат кьела абулаха нилъер, витӀун ккарав чияс гьоркьола абулаха кваранаб рахъалъан кагъат. Гъосул гъоба жаниб батараб мехалъ, хӀежги, гӀумраги, цинги закатги, садакъаги, гъос вообще, гъос гьабичӀебщинаб гъоба батараб мехалъ, гъов виххун хутӀула. Гъосинги Аллагьасда абула: «Я дир Аллагь, я БетӀергьан Аллагь, гьаб хӀежги жинца гьабичӀо, гӀумраялдаги жив вукӀинчӀо, цинги закатги жинца кьечӀо». Ла, гъосда лъала жинцаго гьабичӀеб жо. Аллагьас абула: «Дур ният букӀанила гъоб гьабизе. Гьале гьаб буго гъоб бацӀцӀадаб ният гьалъухъ. Дур хӀежалде ине дур хияллъун буго, мисалалъе. РакӀ бацӀцӀадаб ниятги буго дур, ине бокьунги буго, гӀумраялдеги ине бокьун буго. Дур саналъи ккола гьечӀо. Рес рекъола гьечӀо, мисалалъе. Дур бугелъул, ракӀ бугелъул дур унтила дов инеги бокьун. Гьале гьагъаб нияталъухъ Аллагьас дуе хӀежалде арагӀада, гӀумраялде арагӀада кири кьолила». Гъоб буго Аллагьасул рахӀматалъул гӀатӀилъи. Гьелцинги хьул къотӀизе бегьуларо нилъер киданиги. Гьединго абула буго, муъминчиясул ният лъикӀаб бугила мунафикъасул, муъминчиясул ният лъикӀаб бугила гӀамалалса, мунафикъасул гӀамал лъикӀаб бугила нияталса. Кин мисалалъе, гъосул, муъминчиясул, нилъеца бицинчӀищха, ният гьабуна ракӀ бацӀцӀадго, гӀамал гьабизе щвечӀо, гъолъухъ гъосие кири щола. Мунафикъасул, гъосул гӀамал лъикӀаб бугила нияталса, щай, гъосул ракӀги, ракӀалда ракӀги мацӀги батӀа-батӀайса букӀуна гъосул, цадахъ букӀунаро гъосул. Гьелъ гъосие лъикӀаб буго гӀамал гьабуни. Гъос ракӀалда ният бугони, гъосул гӀамал гьаби, ракӀги мацӀги гъосул цадахъ букӀунаро, гӀаксалда хӀалтӀула гъосул. Мунафикъасухъа. Гьелъ гъосул гӀамал лъикӀаб бугила нияталса. Гъос гьабураб жоялъухъ гурони гъосие жо букӀунарила. Гьединго Аби Гьурайрат разияллагьу гӀангьуясда бицараб хӀадис буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бицараб, гьасдасан бачӀараб: «ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь балагьуларила нужер суратазе. Мун хъахӀавищ вуго, мун чӀегӀеравищ вуго, мун кинав вуго, дур сураталъухъги, дур боцӀухъги, дуца гьабулеб жоялъухъги Аллагь балагьуларила, Аллагь балагьулеб бакӀ бугила дур гӀамалги, дур ракӀги». Значит, мисалалъе, нилъеда гьоркьоб гӀарабав вукӀагъов, гӀараб гӀажамияв вукӀагъов, неграв вукӀагъов, щив вукӀа батӀалъи, нилъеда гьоркьоб Аллагьасда цебе тӀадегӀанлъи кин бугеб? ГӀарабав вукӀунеги абуна, гьал гӀарабал нилъер рокьиде кколаха, кколарищха? ГӀарабал рокьиде кколаха, алжаналдаги гӀараб мацӀ букӀине букӀиналъ, Къуръанги гӀараб мацӀалъ букӀиналъ, нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассаламги гӀарабав вукӀиналъ, гӀарабал рокьиде кколаха нилъе. Гьелдалъун кьолароха цинги дуниялалда вугевщинав гӀарабав гӀажамиялдаса лъикӀав ругилан кьоларо. ЛъикӀав чи щив вугев? Аллагьасда аскӀов лъикӀав чи вуго Аллагьасда цӀикӀкӀун хӀинкъулев чи. Гъов гӀажамав вукӀа, гъов неграв вукӀа, гъов гӀарабав вукӀа, Аллагьасда цӀикӀкӀун хӀинкъанагӀан чи, гьеле гьев вуго лъикӀав. Гьелдалъун буго нилъер. Гьелцинги Аллагь нилъер ракӀалде балагьулила. Гьелъ Аллагь балагьулеб бакӀ нилъеца къачӀазе кколаха. Щуго чи вугилатла, ахир къиямасеб къоялъ, леб щуго жоялдалъун чи вачӀани, Аллагьас гьесие, гьеб гӀададаги холареб, Аллагьас гьесие гьелъухъ ракӀбацӀцӀадго гьес ниятги гьабун бугони, алжанги кьолеб. Аллагьасе гӀоло, аварагасе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул Къуръаналъе гӀоло, бусурбабазе гӀоло, общий халкъалъе гӀоло насихӀат гьабулев чи. Щуго жо абичӀищха нилъеца? Гьелеб насихӀат гьабулев чи. Кин мисалалъе, дуца гьадинаб мисал бачине бегьула. Гьанже, например, дур диналъул вацасда ракӀ унтулеб бугони, ракӀ унтулеб бугони, дуда гъосухъан цо ошибкаги бихьани, дуе гъов витӀун ккезавизеги бокьун бугони, рузманалда цевеги вахъун, ахӀдезеги ахӀдун, гъов нечезеги гьавун, гъосу гьабилесде тӀагӀинаб гуро гъосу ошибка битӀизабулеб. Яги гъов годекӀанеги вахъун, ахӀдезеги ахӀдун, дудаго лъалеблъи гъоздаги бихьизабун гуро гъов битӀизабулеб. Дуе на самом деле Аллагьасе гӀоло бокьун батани гъов витӀунги ккезе, гъосие насихӀат гьабизе, отдельноги вачун абе гъосде. Гьедин бокьун батаниха. Гьанже мисалалъе, как балаго мугъ баккани ахӀдола, ну, щула дуда лъаларебищ мугъ баккани как холеблъи, мугъ бахчизе ккеларищ, дагьабилеб добила. Замечание гьабизе лъазе ккола нилъеда. ЛъайчӀони, гъолъ гӀаксалда кьола гъолъул хӀасил. Гьелцинги диналъул вацила аскӀовеги ун, гъоса ракӀги унтун, гъоса ракӀги бухӀун, гъов витӀун ккезеги бокьун, гьабе гъосие гьабулеб буго насихӀат, замечаниеги гьабулеб буго. Замечаниелаги абунги гьабуге гъо, насихӀат, лъикӀа насихӀатлаги ан гьабе гьабулеб жо. ГьечӀони, гъолъ гӀаксалда кьолаха. Дуда ракӀалда гьечӀелъ гъосе Аллагьасе гӀоло гьабизе, амма Аллагьасе гӀоло гьабулев чияс гъолъ хӀасилги кьола. КӀиго батӀаяб бихьулеб замечание гьабизе бегьулеб. Гьадинги бегьула, гъодинги бегьула. ХӀасил кинда кьола, гьадинги балай. Просто хӀалбихьи бокьана. Гъоса Аллагьасе гӀоло гьабичӀони мун рихуна, тӀокӀаб мун рихьулеб бакӀалъе вачӀунаро, Аллагьасе гӀоло дуца гьабуни баркалла абула гъос. Ну, гъобги нилъеца баркаллалъе гӀоло гьабизе бегьуларо, Аллагьасе гӀоло гьабизе ккола. Аллагьасе ният бугеб нилъер началодаго. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Нилъеца диналъул вацазе гьабулеб насихӀатги ракӀбацӀцӀадго, гъоса ракӀги унтун гьабизе, гьабулебщинаб гӀамалги бацӀцӀадаб ниятгун гьабизе. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги, бацӀцӀадаб ниятги кьеги, кидаго рохалидаги теги. Гьанже гьаб лъугӀана нилъер. Гьанже тӀихӀинаб жо буго непа темегиха. Гьанже цо кӀиялъ гьаб къо цебеккун цояс абуна гьечӀо, нилъердила цо-цо чагӀазда лъалеб гьечӀила, гьанже бугеб хӀал бицин ккола нилъер цо лъалеб гьечӀила, гьанже мисал чӀужуялда аскӀове араб мехалъ, чӀужуялда аскӀове рос араб мехалъ, нилъеда лъалеб гьечӀила чордезе кколеблъи. Чордезе кколеблъи. Нилъ чӀужуялда аскӀове араб мехалъ, нилъеда лъазе ккола, нилъ жимагӀги гьабун хадуб, нилъеда лъазе ккола, нилъеда чордезе тӀадаб буго. Чордезе тӀадаб букӀуна. Гьанже мисалалъе, нилъер къаркъалалда чордезе кколеб лагалда мисалалъе, лъин нахъ чӀвалеб жо, краска букӀа, гъодинаб лъин нахъ чӀвалеб бокьараб, лъалаб бичӀчӀана, краска гъодинаб жо бугониги, гъобги данде кколаро. Нилъеда лъазе ккола, гьаб чордезе кколеб жо дуца гьабун хадуб, чордезе кколеб жо хадуб. Чангияца абула мисалалъе, цо кваназе хӀарамаб бугила, кванайчӀони лъикӀаб буго. Нилъеда лъазе кколеб абулабо, къватӀив вахъине хӀарамаб бугила, гьаб хӀарамаб гьечӀо. Цо кваназеги бегьулеб, цинги къватӀив вахъинеги бегьулеб, цинги, амма рокъого вукӀаго чордеяни лъикӀаб буго. Какие чурал, нилъеца мисалалда чанги абулариха, гьанже лъин тӀадгун цо чияс квер бачанила, нусго батӀа-батӀа жо букӀинчӀе. Гъодинал гьелги нилъеца ургъарал жо руго. Ну, нилъеда лъазе кколеб факт буго, чӀужуялда аскӀове хадуб мун макьилъ гукканиги, цинги кин мун дур, кин бугониги, дур шагьагъа бачӀун хадуб, нилъеда чордезе тӀадаб букӀин лъазе ккола. Гьеб буго тӀадаб жо. Мун чордечӀони, дуца гьабурабщинаб жо, мун лъимго тӀадего чилъида мун. Гьелцинги гьеб жо нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, нилъеца, нилъедаго лъазе ккола, нилъедаго аскӀор ругездеги абизе ккола, нужги кколин чордезе. Гьелцинги гьеб жо буго кутакалда кӀвар бугеб, важный, гьанже бицинчӀони, гьеб жо гӀаги бицинчӀони бегьуларебищила ракӀалда ккезе бокьарав чияса. Гъоб лъазе кколеб бетӀер гъоб, гъоб лъазе тӀадаб бетӀер гъоб. Гъоб бицине ккечӀого бицунаб жо гуро, бицине ккун бицунаб жо буго. Гьелцинги нагагьлъун нойдаги гъодинаб рагӀани, нойца абе, вала, мун чордезе ккола гьадин, гьедин бегьулар. Дуца какги базе кколеб, цинги рузманалдеги вачӀине кколеб, цоги-цоги жоги гьабизе кколеб, чордечӀого жо кколаро гьедин. Гьанже мисал, даже абула гӀалимзабаз, мисалалъе, машина ругел чагӀазул, машинал жани, мисалалъе, лъим батичӀеб мехалъ, гьав чи какил ургъел бугев чи ватиларила. Дур какил ургъел дур на самом деле бугони, нилъеда ракӀалде ккезе буго, бокьараб бакӀ руго гурила, как базе бакӀ ругоха. А дуе лъим щвечӀони щиб, гъоба лъим батиларо, цоги бакӀ лъим батиларо, дальше гъобаги лъим батиларо. Какие чо как базе ккола? Ну, как ана хадур, какил гӀузги ана дур, как бецӀизе кколеб дуца гьеб мехалъ. Ну, сапаралда вугони тӀаде босибейилаха. Гьелцинги гьеб жо буго кутакалда кӀвар бугеб жо. Цинги мисалалъе, цоги тӀаде бицун, нагагьлъун мисалалъе, цо нухалъ дуца гьабун, кӀиго нухалъ, лъабго нухалъ, ункъо нухалъ дуе гьабизе бокьани, щиялда гьоркьоб чордоде кколаро, чордони лъикӀаб буго. БичӀчӀарабе. Дица просто гьаб бицина, нойда куматлъа цо бицине тӀаматлъа, гъо бицине ккола буго, лъазе букӀи, лъала гьечӀо нилъер гӀолохъабазда гъо. Гьеб жо на самом деле, гьадин босани, къватӀиб рагӀаниги, име цохӀо нилъер гуро, общий буго нилъеца бицунаха. Гъоб къватӀиб гьаниб рагӀаниги, гъоб сурараб жо буго бетӀерацин. Гьелцинги хотя бы цо гьаниб цо гӀемерав чи вугелъул, нойцаги гьаниб доба гъоба бицине букӀине абулаб жо буго. Гьединаб буго, ишда букӀин ракӀалде ккезе буго, букӀиналъ буго гъоб бицуна. Нилъеца нияталъуб бицинчӀищха, гъолъиеги ниятги гьабун чорде. Фаризаяб черх чуризари ниятги гьабе, чорде. Гьанже мисалалъе ниятги гьабун бассейналъуве кӀанцӀани, мисал, кӀинуса 20 литралса, 20 литр цӀикӀкӀун буго, гъодинги бегьула. Гьанже мисал цоги суал буго. Гьанже, например, мун рокъоб гьагъаб жоялса хадуб, например, рокъоса ниятги гьабун, мун ана ахчиниве чордезе. Дур ният буго чордезе ина, мисал буго нилъеца бачун, лъазе букӀине. Дур ният букӀана гъове чордезе ина, черх чуризе чордезе ина ният букӀана дур. Мун ана гъовеги, гъовеги щвана, гъоба именно чорделаго дуца ният гьабичӀо мисалалъе. Мун чордезе чордана, мун нахъа, ва, жис ният гьабичӀогури. Дур ният гъове щибизе ина вукӀара мун? Суал гьечӀищха, мун гъове щибизе вообще ина вукӀара? Чордезе ина вукӀинищха, фаризаяб черх чуризе ина вукӀара? Гъоле ният. Гьелъ ният кутакалда важный жо буго. Гьелъ цин, диналъул вацал, гьеб кутакалда кӀвар бугеб жо букӀиналъ бицине ккана гьеб якъа. Къокъгоан бицина, цин гӀатӀидан бицани нуж релъанхъилароха. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьеги, гьединал цо первый необходимый жал нилъее лъазе ккола. Гьеб тӀадаб жолъидаха. Ну, суннатал жал, мисал, лъазе гьаругеха, мисал, гьаричӀогун дуе бокьун батичӀониха. Ну, тӀадал жал нилъее лъазе кколелъул. Гъодинал тӀадал лъачӀун бегьуларо, гьеб буго нилъее тӀадаб жо. Значит, мисал, гьаб заманалдаги вукӀун, цинги гьадагӀан бокьухъ исламги биччан бугел, машгидалги ругел, мадрасабиги ругел, щивав чиясул тухумал цӀаларал чагӀиги ругел мехалъ. Гьанже гьеб лъайчӀилаги Аллагьасда цеве щвараб мехалъ гьедин тӀобалароха. ЛъайчӀогун жо букӀунаро, гъоб букӀуна лъазабизе бокьичӀогун. Мун нечезе боларо гьединаб цӀехезе. ТӀокӀаб тӀагӀан нилъеца бокьаби бицуна, Малана Насруддиница гьабун рекӀан бицуна нилъеца, бицуна нилъецаго абураб, бицуна Малана Насруддиница гьабун рекӀан. Гъодинаги цӀехехав. Гъодинаги бегьула цӀехезе, живго цӀехезе нечаниха. Гьелцинги гьеб кутакалда кӀвар бугеб важный жо буго, диналъул вацал, гьединал тӀадал жал гьадин лъазаре. ЛъазабичӀого бегьуларо. Аллагьас тавфикъ кьеги, бичӀчӀи кьеги, балагьалъа цӀунаги. Гьедин муха. Гьанже